Hello, mipite ho nabonchauvin, nikho pha kahin bol in ahi, keima kamin Thangkhanlen Haokip kahin. Tuni nikho a video hin sem diu hile, thumbnail a jong kahin koi tan, about Saikul Idol. Saikul Idol a kahung kimanchahna ho, chukit le kahung kigotna ho, themkhat kahin seinom in. Kei jong Pathen lungset in Saikul Idol title holder khat chu kana hitan, 2021 a chu ana hin, amun Saikul Songpehjang Vangkho ana hin, bazar kom chan ahin. Mi tampi, ahilou le mi themkhat phabep pi hin Saikul Idol, Saikul Idol ti taute, Saikul Idol nakimanchahna thu, nadin dan thu le nalah dan thu ho themkhat hin seiyin kangainom e ti tampi umin. Ken hiche hi bol dingin jong kalung jong kana gel phapon ahin, khat le ni deisah jal a chu kahin sei ding ahin, ajou ahile akisei pha, ahilou le athilbol mi hetsah got, mi hetsah got tete ti nagel pou hitin kahin sei ding ahi jengin. Pathen lungset in kei hi kaneo a pat na hin Pathen vahchoina lampang hi lunglutna kahin nei in, ahin kahin neina jong hi kaneo a pat kiti le, 2016, 17 ho a chu kahung lunglut pan ahitan, class 8 ho kahin sim a pat a chu kahung lunglut dihset in. Ahin hitia chun ka in ka um a jong le la kahin sasa jingin, ka insung mite lungsetna jong kachangin, la kakichu a hijongle eihethem uvin, eingailu uvin. Ka houbung mi ho jong lungset kachangin, kei jong Pathen lungset kachangin, lunglutna tampi kahin nei tan. La kahin sa, kahin sa in ahile, kalunggel a hin ipi hung um tam, iti ti ngai hile, khatvei beh hi Pathen lungset in hiti kitetna ho, competition ho kiding hen lang, Pathen in lolhinna eipe le ti hi kana lungtup ahin. Kaneo a pat a lasah kathanop jeh chun, kakhosung uva houin kaina a jong lasah hi kafel kha beh pon, kakhomi ten jong hetho uvin tin, eichimkah jong um maithei ahi. Sunday niseh le khun la kasa jin, phat kakithom jin. Hiti chun lasah ho hi kahung che, kahung che in, Pathen lungset in mi lah a din jong chu khoh kahin sa tapon, keima te kham bep in Pathen in o eipe tan, kei jong kathanopna kham bep, kalungna chimna kham bep Pathen in o eipe in, la kahin sa jingin. Kalungtup chu hi ahile, kum 19, kum 20 iphah ho ahin, ti kitetna ho, competition ho hin kiding hen lang Pathen hin hiche kum khat beh ahin, title khat hi eilahsah le ti hi kana lungtup pi pen kana taona jing ahin. Lasah kana thanop jing lai a chun, ga kisei sau le, ka um mong jong le la kasa in, kapotdoh a hijong la kasa in, kamau, kamau mau jing jin na. Chukit lang le, hiti ho a title holder ho YouTube dunga ga mu ji phat kathanop ji dan chu na. O, ei kihi hen lang, eini kihi le ti kana gel ji ahin. Ahin Pathen in kataona ho einungsunpi pon, Pathen koma kataona chu aum jingin, kathanopna jong chu kamansah dih pon, kakihambolna chu kei a konin kathanopna ho chu ahung chal, ahung chal in. Hiti chun, 2021 ham kahetkhel louva hile, 2020 a chun, kei jong tui kahung lut kum laitah ti ding hin, khanglai a kahung pan kum laitah ahin. Keiho KBC Gambih number 2 kahiuvin. Hiva chun, Youth Olympic, Olympic a hin kathusei kile thei poi na, Youth Olympic a hin icon ahung um tan. Hiva chun akho akho a hi mi jao ding, khangdong, khanglai te hi jao ding ahung kiti tan ahile hin, kakhomi te chun eideisah uvin, kei hi kahung pang tan, kho in a la kasah vang chun mi lah hi lasah hi kabol kha lou hi jing na, Gambih a jong kalhat kha lou, koi ham jong tong kakihet kha lou lai. Ahin kathanopna hi jeh chun kahung jao tan, audition ho kahung che tan. Audition a jong chun ana in kahung kai da in, audition a kai sese chu Olympic a kitet ding hung hitan. Hiti chun ala ho jong hi lapi ni ahin kahung kitet tauvin, achapang lang thim lang kahin, kisolna la jong tampi kanei in, mi veise kahin, sinus nei mi kahin, dap lai hung hin. Kahung kitet tauvin ahile, kagel phah lou lam beh in Pathen in eingailutna asan dan chu, eikithopi thip dan dan chu na. Ka sinus ka vei dan dan chu na ka sat ding uva chun. Ka na thi jong long in final ka lhun a chun ka sah masang in. Ahin Pathen in eilungset in ka sah ding kon chan in ka hung pha in ka sa tai, lapi jong ka sa tai. Ka gel phah lou lam beh in mipi tosot na jong ka chang in, mipi ngailut na jong ka chang in. Chule judge ho lungset jong ka chang in na. Choir ho lungset jong ka chang in. Hiti chun ka gel lou lam beh chun kei Kisong Lalten pa chun title ka hin la tan. 2020 chu ahi in, chapang cheh ka hi in, ka o ho jong pilhing nai poi. Hia chun, sei thei lou khop in ka kipah in, Pathen ka thangvah in, tuchan in, lasa ka thanop na jong, akibe be jing in. Chukit le, ani channa chun ka hin, ka hung thanom kit tan na. Mi abang khat chun, title khat ala ahile, aban kisuk minset nom aum tapoi, ti hi agel jong aum jin. Kei lunggel chu hi ahile, title ka tupna hi dih poi na, Pathen in o eipeh ka thanopna chu mi lah a performance ka bol thei ahile, hiche chu Pathen in o eipeh na, talent eipeh pa chu ka suhbulhit na ahi ti hi ka kigel in. Jum ding le jachat thoh ding chu iman ka gel tapoi, ka lah lou jong le ka lah lou hi jing, ka jao kit ding ahi ka ti tai. 2021 a chun hung um kit le ka ti le hin. Masapen chun Jofa Lalte, kana he in, Mizoram a um ding ahi in. Hiva chun ka gel khel, ka het khel louva ahile Lamka hi audition um hi dan ahi in. Ka loi ho khat in jong form kit ka lahpeh ding nahi pang in eitin. Ka nop ahi tai. Ahi in. A detail chu ka ga khol khol ahile Lamka audition um ding, akai doh doh chu Mizoram che ding ahi kan he tan. Hiva chun genthei kihi jeh in. Kikai doh tama, nang kikai doh jou te hi jong le, kikai doh tama jong le, ipi a sum le pai kikila a, Mizoram chu kilhung ding ham ti chu. Ka gel ahile kei ding chun ahahsa tan. Hijeh chun, hiche ho jouse chu, ka gel tapon, ka dalha kit tan ahile. Ahapta kit kit chun, ka youth treasurer nu ham, treasurer nu in. WhatsApp a khun Cycle Idol a form in that tai na. Ahile chun, pang in ilah diu eiho va ding tai ati. Ati le na. Ahile keiho chu kitot tot jing ahi. Ka thanop lai tah ahi jeh chun Cycle Idol chu ahile, a price chu ka vet ahile 1,50,000 ahung hi tai. Kei chun abang le hiche hi scam ham ka ti ji tai na. Ahile chu Kuki society sunga hitabanga price hoilam chu ka het kha lou lai ahi. Ahile Cycle area hung kiti kit ta na, a platform chu ka gel a le ka sa val ta. Ka kiphat lam kit ta chu, Cycle mi ka hi vangin bazar lang thim hung ka ha mi ka he pon, koima hung ka he pon. Ahile ka thanop lai tah hi chu chun, Jofa Lalte le ka che jou tapon, che ka lah ding ahi tai ka ti. Form hi ka hin la tan. Mi ngailut, ka khosunga tehse upa ngailut ka chan dan dan chun a form ka hin lah jong chun, audition ka che ding a chun, ka pi te jong hin khat khat ni jong. Ka changbal a taona eimanpi na jong um in, in a hung a eitilkhou jong um in, houbung mi lungset na jong ka chang in, ka nu neo ka pa neo te lungset na jong ka chang in, ka u ka nao ka nu ka pa lungset na jong ka chang mama in na, genthei ka hi vang u chun, bus a ka che tauve, ka loi ho mi thum ten ka kho uva, numei khat tah ka hi in, phat na pha ahi in, ka u te mama ahi in, ahivang loi le pai khat na ka kivop u ahi in. Ama jong chu jao nom tin tah a jao hi pon, kei lungneo ding chu adei lou jeh chun, kei thanop na ding, kei lunglet na ding chun form ahin kilah tan ka che tauve. Lampi jong ka het lou. Ahile hin, audition ka hung che a hi, ahile hin mi hi 180 ha, 140 ha hung hita. Ka gel khel a 140 contestant hung hita chu. Ahile chun ka lhun a chu mi tam ka sa val ta na ka lung hi ipi tem khat neo thim ahi vang a chu. Akhoh poi ka ti jing na, lasa i thanop na hi jeh chun. Ka sa jing ta chu. Pu Boijang ni nasa na kidang e tia ka sa ahin. Ahile mi 140 contestant lah a chun ka kigel phah lou lap beh chun kei khel khel chu na. Audition ka hung kaidoh ta chu. Ka hung kaidoh ahi ka loi, ka kile le Vaiphei a hi ka giu hin ka loi mi thum ho ta hin mela jong ka chiu in ka lhun lhun ahi. Ahile mela ka chi vai result hung kiphong ta chu. Result hung kiphong ahi mi thum ka china lou va chu kei a bou hi ka hung kaidoh ta chu. Ahile khat in chu tohna lunghang lhon ta chu. Mela jong i lepui hen, ina jong i lepui hen, imacha i puidoh hon talou na. Ahile hin, first round ka hung kaidoh kit na hi, ka kile a ka khosung mite koma hi, Sunday nikho a hi, phat ka thum ta, chu ipi ka sei em tile. Pathen lungset na hin, audition ho ka hung kaidoh tan, Hijeh chun houbung mipite koma kathumna nom chu ahile, la kichuhna ding ahin, houin a sound system ho kangaicha e. Houin a kakichuh nom e kati ahile amahon eiphalpeh uvin, anop phat phat a nakichuh thei ahi tiuvin houin chabi jong eipeh uvin, kei jong phat kanei sunsun ding hin. Nilhah lhah ho leng kakichuh cheh ta chu second round a ding ahi. Second round a ding kakichuh in. Mihem in eilungset a kachanna ho chu kei ta kagel a ahile, hitobang lom lom a min eilungset chu kana kigel phah poi. Pathen jal ahin. Second round kache kit tai na, second round kache kit na hin. Kahung kai kit ta. Kagin lou beh a hi kahung kai kit ta chu, kei imacha kigel lou pa chu Pathen in eilungsetna chu ka step chu kache be be jing ta chu. Ahile round 3, round thum kahung lhunna ding ta chu grand final kahung lut ding ahi. Top 10 kilhenna ding a jong hi. Kala chu hah kasah tho a chu o. Second round a chu hah kasah, ahivang Pathen lungsetna kakai doh. Round thumna a ding a hi Pu Lenchung ama Kuki Idol ahin ama in ana sah, Kuki Idol la pia kahung kitet to. Live music na kahung kitet to. Ahile hin hah kasah mama jing, kei jong chun kikaidoh tapon ti tai kana kigel ahi. Pathen ngailut kachan kitna khat chu. Top 10 a chun anatna in kahung kaidoh tan. In kahung kile ahitai, result kiphong masanga jana kiphong, pung 10 langa, pung 11 langa kiphong. Ahile kakhomite hin a result hi eidoh doh jing ta, ahile hung kiphong nou lai, ahile amaho hin kailou a hi asei ngam lou hitam jong eiti jeh u ka insung mite hin. Ahile kakigel lou beh a hi ka group uva hin pung 10 val langa chun result ahung out in le hin. Final kahung kaidoh lei tan, Pathen lungsetna kachangin. Final a chun kasei sao jep le. Final a hi lapi hung hi ding ahin audition jong ache uvin. Audition kiti le practice a kabol uvin live music ahi ti jeh chun. Saikul a che, Kangpokpi a che thei jong, ache tampi umin. Ahin kei sum le pai jong kanei poi, ka umna jong agamla in, practice a jong kache man tapoi. Kaloi ho vang themkhat ache. Tun jing khu last, jing khu final ahi ding ahile, tuni lhah tabang a hi Saikul a kana neo tena kache. Tia jana hi ka kipractice tauva mun a hi. Kache vang chu ka kipractice man poi. A beating hi kajui toh thei mong mong poi. Kachun kahung kile tai. Kahung kile ahin kaloipa Haolinsang Vaiphei. Ama jong top 1 ahin, Saikul Idol top 1 ahin. Ama koma chun, bhai, ama chu hung kichuh dan nalai ahin. Nakichuh teng ahile recording eihin bolpeh inlang, na phone a chun a track ho chu eihin bolpeh inlang, in thot in, in a kei kichuh tange kati ahin kakile tai. Ama jong eikhohsah dan chu, eihin bolpeh in, audio ahin thot tan, kakichuh tai in mun a chun. Taona hah mangin kamangin, kei lungtup chu hi ahile Saikul Idol kajaona thupi pen hi ipi ham tile. Kahinkho hin, kei jong genthei kahin, Pathen in eilungsetna ahile, orphanage home, nu neilou pa neilou ti ho hi kithopi ding kadei e, Pathen. Hiche hin nangman neitundoh ahile vang, kamolso jou ding ahi tia kakithomna ahin. Hiche chu ka point a kajao ahin, Saikul Idol kajaona chu adanga kajao ahipoi. Genthei chaga kithopi jouna dingin nalung ahi ahile, neipe in kati ahin. Kajao jing tai, audio eihin thot tai, in a kahung kichuh tai. In a jong chun kahoitah in kajuidoh thei naipoi, kichen so umin. Jingkah ahung hitan. Kakigong tan. Upai um tapoi, kakigot jing ahi. Toilet sunga kachen, latrine sunga kachen. Ka in a chu mi, ka khosung mi ho jong ahung jeh chun, ave a. Taona manna phat chu amun chaga kanei theilou jeh chun toilet a kachen. Pathen koma taona hoitah a kiman tah chu. Kalungneo louna dinga jong katao, kalah louva hijongle kalung, kalungneo lou dinga katao. Kalah a hijongle, kathilbol ho kalolhin thei dinga katao. Sum le pai kamu a hijongle, keima nopchonna kaman lou dinga katao tah chu. Kache tai. Kache ahin mi vaise kahi, kati lona pipen chu. Jan pung 12 langa kichai ahi. Akin mong mong chu. Pung 10 langa hi kei phat na hung hitan. Kahin sah ding ahitai. Kaloi ho chu tampi akisukhel jong kahin mu tan. Apatna langa so chu kei jong kalung aneo tho tai, live music hi toh. Itobang a hah hitam kati ta chu. Ale hin ka sinus hung kho jeng ta hi. October ha, November ha mi a. Ka na athi chu long kit ta chu ka sah te kona chu. Ka mi khat asah jou le kei ta. Ka na athi long ta ka touna mun a chu ta hi va jing ta chu. Ahile hin ipi kibol tam kihe talou na. Le ka loi ho hin ei thihpi ta chu, ei thihpi le hin hung kang ta chu, ka vangphat ta chu na. Ka sah kon chun a hung kang kit ta chu, ipi ti ham totna ham toh hung kilou ta na, ka dinna jouse ta chu, ta chu. Ka hung din ta chu. Ka din a chu, ka din masat penpen a ka lungput toh kilou talou na. Ka thanom jing chu ka din a pat a chu ka lung jong ipi ti ham, kichat a jong ima ka nei thei talou. Ka lhun a pat a chun, ka ol chu ngai hih jong le vang chun, Pathen lungset in vang a track ho jong hoiten ka kijui doh in, a ki ho jong, keima deitah chun ka lung na chimset chun ka kisah doh in. Chule, judge a kona Q&A ka mu, question ka mu ho jong, hoiten ka kidonbut thei in. Lung na chimset in ka kidonbut jouvin. Judge a konin jong negative comments ho ti ho imacha ka mu poi. Feedback ho jong imacha ka mu tapoi. Vang chun ka lung ahung nom dom in, judge a kona jong ima lhinlelna ti ho seina ka nei lou, ka mu lou jeh chun ka kipah mong mong in. Ale hin hivanga hoitah ka sah doh vang chun ka kigel a chun, ala chun Manila hi kit toh. Ka kigel lha nai poi, ahivang ka lungthim anop dan chun a ima ka gel lou chu. Ale hin ka kigin lou beh khat na hi na, result hung a va hi. Title ka hin mu chu. Ale chun ka lunggel chu ipi um tam ipi tile ka kigin lou beh khat na hi ka lah ham. Na Pathen natoh vang hi athupi mong mong hi. Hiche nilhah a chun ka lah jou a chun thuseina man phat hi phat um henlang hile ka seinom tampi um in ahi in. Phat ho jong gei tan imacha seina man phat jong chu aum tapoi. Pathen in eimapuina ho hi tampi ka seinom in. Eima ka seidoh nom chu hile, eima kithupi sah le eima kibol thei sah na vanga imacha lolhinna um poi. I thepna le i chihna hi Pathen a kon ahi in, Pathen a vang i kingap dan a hile vang thil hi imacha lolhing lal ding aum poi ti hi hoitah a ka mudoh jing a. Ajan mama ka khomite kipa dan chu, Saikul a jong i kisah man talou, in a i pui jing u, jan pung 12 pung 1 a in ka lhun u. Taona ho eimanpi uva, jingkah a jong houbung te ho ahung in, kipa thu tampi ahung sei in, ka nuneo, ka u te ho, ka sopi, ka pi, ka pu te ho jong tampi ahung in. Ka ni ka gang hon jong kipa thu asei uvin, nangho chung cheh a kipa thu ka sei in. Ei ngailu hi mi tampi ka mu mama jing in. Pathen in eimapuina ho chu ka gel a hile, Pathen lungset in ka tup ka doi, orphanage home, genthei jaga ho jong ka tup ka doi chu ka cho kham kham in ka pe jou tan, ka lungna achimset in tuni chan a ka gel a hile ka kipah mong mong in. Hitobang hi Pathen koma ka taona lou um mong mong, ka kihambol lou um tai tai, ka lung lhaisel jing hitai. Ka lung lhaisel jing a, ka lung alhai mong mong in ahi in, ka sum mu ho a kon, chuchu ka koi kit ta di hilang. Ka hin lah jou a chun YouTube ho a ho ka ga una hile la sah ho themkhat ahin upload ho ka hin mu kit tan. Eiho eimite hi ga kisei le thil khat kibol jouse hi ngaima um teitei ahi in. Comment soi ka ga sim a hile kei jong chapang kana hi in, ka lunggel jong pilhing nai poi. Khat le ni chun hitobang hin top 1 ala ham ka thepsah nai sai poi. Top 1 pa sangin, title la sap pa sangin top 1 pa them ka sa in. Ahilou va hile Haokip ahi jeh a, judge ho jong Haokip ahi jeh a ala hi tiang tampi ka mu chu. Ka gel a ka nui jong ja ga kisei le hin, ahet them lou ahi tin ka la jing in. Eiho te chu henge, kei in top 1 lang ka ting, top 1 pa chun title la jong le hin i sei thotho ding. Title la pa chu them i sah lou thotho ding ahi, tobang chu hi uvin. Ka hethem nai, ahi in ka seinom chu hile, judge ho jong tuni chan chan a hi ga kisei leng, tuni chan chan a hi koima cha ka kihet gilpi jong um nai poi na. Ala sa u vang chu ka cha hai, U Mary Vaiphei hitan tin, ka hetna chun Pu Boijang, koi koi ham ala sa vang chu ka nei ha kha nai. Ahi in koima cha mong mong tam ho chun ka kihet nau jong um poi, chukit le committee ho toh jong koima cha toh ka kihetna jong um poi, Saikul mi ka hi vang, Saikul area lhanga mi koima cha toh ka kihe poi. Ajeh chu mi vahdoh kha lou ka hi in. Ahi in hitobang a um pa chu ipi tile Haokip ahi jeh a lang nei sih nei, akihetpi u mi ahi jeh a ti ho ka ja thei ham vang chu ka gel a hile. society u vang hi avat jep nalai e ti hi kamudoh in. Ahin, keima lungthim sela kalah ahi jeh in imacha kagel poi. Judge in eingailut, judge in avetna apha e, tia apeh cheh chun kei jong kakipah in. Keima lungthim policy a vang kalah ding hile vang tuni chan in kipah ponge. Ahin tuni chan in vang kakipana hi adet jeng nalai, ajeh chu lungthim sela kalah ahi jeh in. Boi kasah poi. Sum le pai ho jouse jong kamu ho chu, kaloi kapai khat in ipi a naman ham, ipi a naman ham eiti jeh a bang khat in gari neo kichoh. Lekha sim lai nahi, nakile na ding, ale phone kichoh, iPhone kichoh. Na, kan mu pan kit ta chu. Ale kei chu ipi iti ham tile chunga chu phone jong kana choh nom pon, gari neo jong kana choh nom poi. Class 11 kana sim lai tah ahin, phai sunga um ding hi kana tup lai tah ahin, phai sunga rent a um a, 11 ho in a kile sanga hoi tah a, phai a pat a school che ding chu kana kigel lai tah ahi jeh in kasum chu kana kikhol tai. Kana kikhol in ahile. Ahivangin kavangset kit dan chu 2023 a chun gal ahung um tan rent a ka um man tapoi. Ka certificate ho kahin kilah doh tan school cycle a kahin chon tan. Hiche sum kahin man louna chu athupi dan chu manchahna khat ahung um kit tai. Rent a ka um thei lou phat chun cycle a pat a, phai a pat a ka school kakhel jeh chun sum ho jong ahung lut tan, lekha ho jong thah kacho tan, bag ho jong thah kacho tan, admission ho jong thah kabol ding um tai. Gal lai ahi jeh in ka inkoten jong sum le pai ho la nei thei tapon. Hiche ka sum kikoi ho chun phone ho chohna kana man sanga kana kikoi, kana man lou a kana kikoi pa chun ipi ahin mansah em tile 12 kahin sim na ding a chu admission ho ding jong kahin pansah in, lekha jong kahin kichoh tan, ka inkote jong neokhat alungkham nau kasuh ong in, keiya kon in themkhat ka lekha sim kahin kisim thei na hile. Pathen vang hi alampi pi eigonpeh e ti. Hiva chun gari neo phone ho nei kichoh leng ipi a kana kipansah a lekha kana sim chai ding ham, class 12 kana chai jou ding ham ti pa chu kakigel a abing cheh in. Pathen lungset kachan jeh ahi ti kamudoh in. Kon khat in album ho nasep lou ding ham, la nasah lou ding ham ti jong ana sei jin. Kei vang chun kajo chan in vang, tu chan in vang kaphat, kakhangdon lai in ateh jong kahepoi. Kei hi lasah kathanop vang hin tia la gakhum a bol ding hi, video gabol ding hi kalung alut naipon. Ijo chan in vang kitetna hi kijao jao jing henlang na. Thanop chan hi kijao henlang akhon le phat le video ho kisem na ti kana gel ahi. Tu jong hin competition kajao nom na hi achul naipon, kajao nom nom jing nalai. Ahung um kit na vang kajao thotho nalai ding hi. Ajeh chu kakithipsah na vang hipoi, kathanopna pang ahi jeh chun. But competition a ijao ti ngai le hin na, i title lah seh seh, phatchomna hilou chu. Competition a iha jao chan hin ikhel lha jong le confident kidei kinei jing na. Het jildoh kinei nei jeh a kathanom a chu hiche hin. Kathanom in. Hijeh chun, kasei pa chu detail tah kasei tapoi na, tahi abong bong a kahin sei jing ahitai a. Thusei themlou kahi jeh chun, hethem in kasei lhinglel ho jong tampi um intin. Tuni chan chan a ka video ho nave ho a, chule YouTube subscribe nabol ho jouse jong kipa thu kahin sei in, nangho jal a hi, hichan kaphah hin. La ho jong ihin sah diu chule, ibola la isah lou diu ham na. Totna jong kabol ding ahi, na, ahivangin Pathen mina vang katot lou ding ahi. La jong kasah ding ahi. La vang isah diu ahi, ina ngah jing u hite. La jong isah ding u, totna jong ibol ding u, ikipa jing ding ahi a. Hijeh chun, kipah tah in um jing in lang, nalungtup chu ipi ham, kon nasei sei jong le, nalungtup chu pe jing in na. Kei jong, kaneo a pat a lasah kathanop, kalungtup ahi jeh a, kasah, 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 hoina jong kasah, sah jing na. Kakhosung houin kikhop nia kasah lou va le kalungthim nop talou, kasah sah phat na chu. Chun sa, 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 sa jing in lang na. Nahet lou mi dong dong jing ta, kei jong mi kadoh doh jing chu, la kasah jing chu. Idol kadin ding jing chu, mi kadoh doh jing chu. Koi music kasuh boi chu. Ahivanga, amasa, nahet ding pen chu Pathen nahet ngai. Pathen het le mi jousen Pathen kihe ahi na. Pathen tahsan ngai, Pathen a kingap dan ngai. Nangma chihna vang kisong hih in. Pathen a kona mi jouse um ahi ti chu kahin sei nom e. Kakihambol le Pathen ngailut kachan jeh in, kalolhing tai tuni khatna dingin. Hichu kahin hetsah nom ahi in, lunglhadai na imacha nei bou hite, la jong isah jing diu ahi, lasah kahung thanop pan kit ta chu, tai la khum khum ding bou kalungam kit ta chu. Hijeh chun, la hin sah phat jong le, na, in kithopi ti teu, in kithopi lang kei jong la kahin sah jom na dingin, kei jong genthei kahi in sum le pai ma kanei poi. Nangho kithopina bou thil kabol doh jou ding ahi in. Hichan chu hi in thusei vang kathim mong mong poi in kalei kipeh poi. Ngaithem uvin lang. Achaina pen a kasei nom chu, nalungtup ipi ham, nakipana ipi ham, nalungtupna, naguilhun theina dinga ipi nabol ngai em? nanung lama a thusei ho la hih in. Na lungthim a na gel pa le na insung min, na support na pa bou chu kisip jing in. Na chuteng le vang jong na lolhin ding ahi. Ti chu, achaina pen a kahin sei got ahi in. Video achaina chan a ve ho jouse na chung chunga kipa thu kahin phong e, kakipah e.